Ai di ma, oso kening joinu ke ok an choling lo, non ke amek kejang si pangthai dak lo ke. Hei, Kodorang, lason lo ma konai chomatha nangji, ok an choling pine son bak asai keklem ji kali si amek kejang si pangthai dak reng ni ong he ko thunoi. Oh, nang kachepatar si kachitin di, thalang ho ne lang bating si nangdung dunlo putangte nang mek kejang ta prang phu bon ke. Wah, kopu nang ta, kopi si atok ati phuri jam titi mari kopu ho, ne mek kejang ke nangpajalong pame tha he ho, malom sove mek kejang mati ho. Oh, nangpo nangpai ke minister chitin ko ke, nangpo nangpai akhi pen ok an choling po nang mek kejang pangthai dak kopu si nang chomatha hai lo, ok an choling aphi ke pine son bak asai keklem ji kali si amek apak si nangjang thulang. Bai, kopu nang kachirok tok titi si hem dojoiji ko, kopi si phuri jam titi mari ko, kesar muchidun deri, pine son bak asai keklem asik jit he, la ne mek kejang nang disturb dun veri kopu nang. Nang ke la nang mek kejang chot chot anat ta choklo, bang bang hem osomar ason ra voreng varsai churi dun nangnelo. Lake rengji aphan ke chithi nangnelo, la nang mek kejang chot chot anat ta chokpo. Hala Ingti hem a-oso ta government job long-elo, lapente Teron hem a-oso ta government job long-elo, lapente hala Phangcho hem a-oso ta government job long-elo. Non anta nang ke la nang mek kejang ta dordelang, nang mek chechar dundelang ma nang ke. Bai, kopu nang ta kesar tangru ta kesar apuji dundele di, kopi si nang kali kalang alam ta heloi la titi mari kopu, ready chitin kok ma nang he. Bang hem alam pen nephan patong tore titi ko. Bang hem kalam anilo, methang hem along chainong lo ke sari dom tan titi si neke ning chilo, anparta neke nang kecheng nang kadep pu chinilo bo. Bai, kopu kopi si tong he titi mati ho, ne arta avelang mati ho, ne arta chepadolang, lapente kerengji varsai ta ne chithikpo, lapente government job ta chepalongpo di kopu ho, thalang he ne arta chepadolang he ho masapso. Kopi ha ko kaningje, nang arta chepadolang po ha, ko ansi nang arta kavelang mati ko, anparta nang ta kesar nang moi ta chinglok thupo non le, nang kerengji varsai chithik thekthe putangte, komantu si chithiklang mati ko, anparta nang ta piso ke-enpo ko, lasi non ko chithik pamelo na. Bai, kopu ko ansi ne arta nang theklonglo mati ko nang he, non si ningkan ingkoi ra pho avelang mati ho, non ningkan pho bak chepasar chetlang he, lalo putangte government job ta longvekpo, lapente kerengji varsai ta dovek ti kopu ho, mathare no. Oh, kopi pu ha ko, ningkan ingkoi ra pho avelang pu ha, ningkan ingkoi ra pho arta ahut jongsi nang kerengji varsai chithik dun thekthe putangte, mo kesar ahut nang moi kurveng ahut ke nang hile chichono ko nang ke. Hala Ingti hem a-oso ke ningkan ko-an do, ningkan ingkoi ra isi avelang, lapente Phangcho hem a-oso ke ningkan ingkoi ra kethom avelang, lapente Teron hem a-oso ke ningkan ingkoi ra phli avelang, halahai atum ke government job long-elo, arta avelang pu ha nang ke non anta nang mek chechar dun thekthelang nang ke. Ai, kopu nang ta kesar apun chidun chidun de piklang le di, la ana kesar mek angmun kelok chai pita, nephan si nang soi bok la, kesar lo putangte bebe joi thai kopu, la nephan nang soi ra ke ajala le ta avelo, ready chitin kok ma ko nang he. Ne jongsi nangphan nang soi bok be, nang thanthe nang pare re putangte komatsi nangphan nang than abang dolang mati ko ho, mo neta ko nephan akeheno si nanglo. Nang pine son dak alon do muchot asai klem theklo ma, la api apo akhi pen ok an cholingpo, amek kejang pangthai dak, lake ali dopik asai si thekkok lo he na. Nang heloi re no ti kopu ho, arju si le ong anparta ne phusi kanghang thupo ho, ne arta chepadolang pulo mati ko ne nang thanlo mati ho, lasi nang heloi re nangnelo dak sangjam joi no dak. Kesang kesung akam kali, pining aningkan jongsi kopine son bak government job chepalong thekthedetlo putangte nangphan ke ladak hem pen nang karplunglo chinilo bo, nang ning chibiding noi. Oi, dokrai la ma, laso ne poke nang pasik lok lo jo, pining aningkan jongsi government job longle putangte ladak hem ke dodun longlelo to, kopilo ne laho keklempo, kosonsi ne government job ta chepalongpo laho, pining aningkan angbong, ai ke matha sungdetlo laho. Ei, kopu, pining aningkan isi si nang nephan nang chak bo ho. Pining aningkan jongsi government job longle putangte ladak hem dodun longle po. Government job kachepalonglokji aphan ke chiklo jon apor ta chok ti kopu nephan ke longvekpo, pining aningkan angbong government job longlokpo, mathare no. Laji ti ko, laji, nang lampar aningje ke thekpik le, nangpo aphan lampar kachethak he, mepik dong chitin kok lo ba ko nang he. Lam ningje pame ko de, nang kecheng nang rek tete nang ke. Ai ti ma laso ne poke hai thu ke jo, ajat alam ta chothak dunlo, lam chothak dun chit, lampar nang kethakpo apak, kopilo ne laho keklempo, laso ne po hai ta hai ong chelo le jo. Ai kopu nang ta inut le di, na an lam aningje nang de harjaji ma kopu nang he, kesar apun chidun ta he, da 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 da, sangdam joi no da, malomso mek jangpo, ne ta pine son bak mesen idea mathalang ho. Nangphan lam nangcho than are ke ajat ale ta avelo, nang hile chichorong ho, lapente nang ning chibiding te pining aningkan angbong jongsi government job chepalong thekthedet putangte mo ning pen ke ladak hem ke nang kengpak masi nang chibir no chinilo bo, kedamlo ke, nang mek jang tha. Oh, lapente eson alam, bang bang ahem osomar ason ra, api apo aphan amehang pathe lonji, lapente api apo aphan aning parong chen lake klem thekji pu a-oso kalitet mana, nang kecheng nang kardep he, chinilo bo. Da ti kopu dam serang ho, arju si le ong ti ko, ne phu inghang rang ho, anparta ne no inghang dakpo ho, da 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 da, dam serang da, nang lam karju si le onglo ne ke ho. Ai ti ma pirthe do ta sungdet ong la ho, kaike ma ta tam kelong, adap ta tam kelong, arni kangsam ta tam kelong, ajo ta tam kelong, laso a government job ajoine loklo, kopisi ne klempo ho, e no inghang thu ranglo, kaike ma ta tam kelong ong ante. Anta sitame pining aningkan angbong pine son bak government job kachepalonglokji aphan bor-i nanglang la ho. Jo, hoilo korok rak, nang lapu le ketot lai ke, pine son bak alam do ma, lale nangning oi si ke nang ke. Ai ko buklui, non ma lom thu ke, nephu si inghang rang ho, chethan pu tangte tomo soi thang lo, adap ta tam kelong, ajo ta tam kelong, arni kangsam ta tam kelong, hem kedo ko ining karong masi abit ko ho, nente ning oi selo, lapen te ison matha damlo pu tangte, kematha ta kesung lo nente. Kopi apotlo Rongrak, la-an si nang tam kelong ret ke, kopine eson bak keklem chokche dokok ma pilo, lale nangphan nangkangchek ret ke. Kalang ta kalang, ma pima ko Rongrak, nangphan nangkelang ateng te nang kopine eson bak keklem chokche dokok bon ko, lasi hem atum ke nangphan nang-ingchek ret lo. Dei ko marli, nangtum ta nephan nangmatha ta bersi, nephan ne arji nanglang the, keklem chokche chomatha haiji abang mane, la-an akimi amonit le kosonsi nangtum lason nangchomatha hai mati ko marli ho, ne ke lason nangchomatha the ti ho, kaprek alam dolo ti ho. Kopi alam lo ma Rongrak ante, la-an si nang tam kelong ire ke, kopine eson bak kechokche ave pu tangte ajo adap arni kangsam kaike ma ke nangphan nang-ingchek lo le mati, kopi alam lo kedo ke. Laso government job alam lo ti ho, bang bang hem oso ke government job long-etlo, nang ke non anta nangpi nangpo akhi pen chochot lang pu, laso alam si nepei nepo ke nephan nang-ingchek ret titilo arni vang ta government job longle te moning ne ke hem si dodun longlelo tang ho. Hei ko Rongrak, laso alam ma, laso government job alam ke ne ta ne no inghang rang lo ti ho, kaike ma ta nepei nepo ke, laso government a-job alam ke nephan nang-ingchek klemdetlo ti ko ho, ne ta hi arjupo hi ke varphit titilo, kedodun bor-ilo hem ta non malom ke, tam kelong si jinterlo ne ta, laso government job alam thu ke arju si un-edetlo ko ne ta. Ne ta lo ti ko marli ho, chethan te therai ra ti ne ta, kaike ma ta tam longlo ne ta, la government job chepalong thekthedet pu alam he, nephan nepei nepo thu ke arni vang ma ta nang-ingcheklo, ne ta karju silet onglo ti ho. Thik ko marli, ne ke ne nu vetang tam kelong ret ma pulo, mo pen ne ning chepa-oilo, nangtum ta tam longpri lo ha ko marli. Ingnek tha ko Rongrak, ingnek tha, mo padu ke ingnek ak tha ko, nang ta tam kelong si doi bal bon ta, netum aphan ingnek tha ko. To, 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 choklo ingnek ne lo, non abang ke laso alam nang chethan nang, komat ne long, pine eson bak mesen aja do ma la government job kachepalong lokji aphan, to chethan pri sena. Non malom ke ne karjudun long ateng te state level along abang ke la Chief Minister Himanta si voreng avarsai kipi longlo tho, lapen te Karbi Anglong arlo ke la Doctor Tuliram Ronghang si voreng avarsai kipi longlo tho, ne karjudun long ateng te. Bang bang atum ke tangka dokok masi Karbi Anglong arlo avoreng avarsai ke namde titilo, itum along ke tangka ta avedet voreng avarsai chonamdunji puta, lasi itum kopilo klempo ke. Lahai alam matha re nangnelo ti ko Rongrak, tangka kedo kave ke aphi alam lo, jongsi vacancy keklanglo pulotangte itum ke jokdun thorthor nangkok, la chepalonglo nangkok, pini ningkan angbong laso government job ajoine tam kelong ong nephu inghang rang lo ko, anpar ke ne ta arjun-elo. Ahok lo Rongrak, bukli ke ningje alam ta vacancy jongsi klanglo pulotangte form alo jokdun nangpo, long longle ke aphi alam lo, interview abang ke kaike ma ta pidun ver nangpo, pini ningkan angbong itum ta chepalong serak nang ho, bang bang aso kali pulotangte ne ta hem pensi dodun longle pon paste tam kelong onglo ne ta laso government job ajoine he, lasi pini angbong chepalong vek nang itum abang kethom ta. Nangtum kaningje alam ta ahok ke ahok lo ko marli, anpar le longle ongte Chief Minister Himanta along cho-arju damre nangkok ra, choningri damre na. Please Himanta মামা, মোৰ কাৰণে এটা চাকৰি লাগে সোনকালে। Please Himanta মামা, please, মোৰ কাৰণে চাকৰি এটা দিব লাগে। Oi, te lapu choningri damre nangkok marli la. Himanta along jongsi longle onglo pulotangte Doctor Tuliram Ronghang along sitame choningri damre nangkok la. Rongrak, nang lam ningje ta pajoi ong he. Lapu kachiningri dam are le kelonglo pulotangte neke pachuning pensi chiningri dam akeng cho-ardom dam arepo. Non an ke ne ta government job long-epo he. Non ke lapu ta chokche si itum ai thom ke hem tot pon vetlo. Dei ko marli, nang ning chibing didu, itum bang kethom ta jongsi government job kelonglo pulotangte vek phoi phai nang dei ko marli, kala chosma dangphing nang, lapen te Innova car vek phoi phai nang dei ko marli ho. Ei, ko Rongrak, Innova car ke ne ning dok dei ko, dingpong amat langno dak ko, Scorpio si chenam ik ko neke, jongsi government job kelonglo pulotangte ningkan isi angbong pen ne Scorpio car chenam klakpo, vek phai ko ne ta, kala chosma dangphingpo, rong thu ke aduk pajang plungji ko ne ta, chepaklangdeji ma pule. Choklo ko marli ho, aphrangsi ke la car kenamji alam chedam sai nangnelo, aphrangsi ke la government job chepalongde si nang ho, lale bor-i nang, laso alam chethan nang, ma si nangtum ke longle angko si chedam sai, la car kenamji alam si, mo government job longledet pulotangte nangtum ke cycle vek are na dei. Pini ningkan angbong ke government job eson eson ke longvek nangkokpo, jongsi longledet pulotangte chokchedetpo, neke hem asi dodun longledetpo le, lasi pini ningkan angbong ke ne ta government job chepalongvekpo chinilo bo. To, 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 choklo, la-an si chethan are lo, chethan ong lam ong ongpo, lasi ningve pen ke itum ta lo kachelang chiting lam atiklo. Ahok lo bukli, nang ningje alam ta ningve pen ke lo kachelang chiting lam atiklo, itum ta kali pulotangte government job longdedetpo, lasi ningve pen ke itum ta lo kachelang chiting lam nang dei. To, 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 choklo ko marli ho, chingki re nangnelo, an ta kangchir ho, an chodam si nang ko marli ho. Kopi apotsi pini ke ne laho, nepu nephan ingchekchedetlo, kopi apotlo laho, mate nephan kangchek ong to kasi vethulo ma pilo laho. Oi, ko Rongrak, Rongrak, nang ingbo nang chetarelo mana? O peya, amen ke-en pen asi ta nang dodun. Oho, laso nepo anu repik bo laho. Kopi ke hona nang ke, vo manghu asonsi, nang vet ketot lale pasi mutulo, kopi alam lo kedo ke. Dei, kopo ajat alam ta avelo ti ho, laso government job alam si kematha ong ante nephu ingno thurang lo laho, kematha arsik pik alo ne. Oh, good boy, lason kematha parsik ver nai mati ko nang, aphrang pen lason kematha parsiklo pulotangte, nang ta pine son bak non anke government job long-etpo mati ko, aphrang pen nang kematha parsik si dele. Laso alam lo tiko pu aphrang pen jongsi kematha pasik chetlo pu asonte non an ke ne ta pine ason bak government job long-etpo pulo ko kematha pasik chedet ajoine longlo sita matha nangnelo pu nang pini pen abang ke ne kematha pasik chetpo ningve pen abang ke lo se lang sitame pasik chetpo ne government job chepalong vekpo pini ningkan angbong ke. Oh, good boy. Laso nangji mati ho. Osomar pulo tangte api apo alam ta charjuver nangji lalo pulo tangte ne ning sampiklo ke. To, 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 to. Thangthelo. Non nang lo kachelang abang pasik chetnon lapen te pine pina dorde phupe an ma ke ne long nang hang kopi mai nangji ne address ta nangpidun lapo. Lapen te eson alam non malom ke vacancy keklang lok lok lo to state level along ta Chief Minister Himanta si voreng avarsai kebak lok lo to lapen te district level along ta la Doctor Tuliram Ronghang ta voreng avarsai keron lok lok lo to nang ta lahai chepangdeng dun tha. Kematha chepasu nangnelo tiko pu ho, pini ningkan angbong ke ne chepalong vekpo, ajat asai sitame ne chepalong vekpo, government job longlo te choklo ma tiko pu ho, ne chepalong vekpo de, pini ningkan ne chepalong vekpo, nahok pen sitame. Oh, mesen lo, nang matha abang ta mepik ano choro patpiklo nangphan lapen te ne nangphan eson alam nangpuji do, la arloso abang ke chingkidun tabre ko de, la arloso chingkidun tha. Oi, do krai lang ma, ne ne dok arloso alam, ne po aphan chethan pu le pute, ne po abang ke, nephan si arloso chingkiri tha pu nangpu ko kapak, kopilo le ne hau kethakdunpo ke. Arloso alam ke ne ning ne pok ta matha thelang tiko pu ho ne ke, la government job aphan si non malom ke matha-elo, government job nangsi kelonglo pu tangte arloso ke humchui ma tiko pu ho, lasi arloso ke ne ke masa hapso ta matha thelang tiko pu ho. Oi, te lason chingki mesen nangji mati ho, osomar pulo tangte pini an ke ne ning sam chinalo, lason nangji kaiketa lason le ne lam nangjuverlo, lalo pulo tangte ne ning arongpikpo, nangphan nangchinghonpikpo chinilo bo. Matha nangnelo tiko pu ho, pini pen ke masa hapso ta kematha chepasu nangnelo, nang lam si nang arjuverpo, nang kopi ma nangthan kopi ma ningje lalo ne nangkarjupo nangkekroidunpo ke, masa hapso ta kematha nangnelo, pini pen ke nang lam si nangkroiverpo ne ta. Oi kopu, nephan tangka suri kep nangpi tha, ne phun hingno daklo, phun akimi chenam la. Pi kone la suri kep veda tangka bu nangji mo pe nang hang nangji ko. To, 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 to. La suri kep tangka nang phun chenam aphan si nangji bo. To, to, to. Ne nangpai long nang hangpi nangpo de ho. Malom sing hong chen. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta nanglitum jongsi labangso video langmesen pu tangte nanglitum labangso video along like pi-ik vek tha, comment sitame pi-ik vek tha. Lapen te don marli atum nanglitum kaiketa Karbi funny video mate Karbi cartoon video kelang longverji aphan labangso YouTube channel sitame subscribe-ik vek tha. Tangte don marli atum pini avideo abang ke lapu-an pensi ington pon-ik kokpo, lasi don marli atum dome thakme, kardom Karbi Anglong.